Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 10, a neu 32 pan 45 ciang. Jerusalem khuapaina lampi ah amaute a pai laitakun a nungzuite mai-ah Jesu a pai masa hi. Amaute in lamdang sa vat uh a, amau a zui mite a lau uh hi. Tua laitakin Jesu in 12te samkik a, amah in, Jerusalem khuapi ah a pai i hi ta hi. Mihing Tapa siampi liante le thukham hilhsiate khut sungah kilehhekin a kipia ding hi. Amaute in amah that dingin thu a khen khit uh ciangin Gentile-te khut ah a piakhia ding uh hi. Tua mite in zong amah zahko-in cilphih ding uh a, satkawpin a that ding uh hi. Ni thum ciangin amah a thokik ding hi, a ci hi. Tua ciangin Zebedee tapate ahi James le John kiangah va pai uh hi. Amaute in, Sia aw, kong nget peuhpeuh uh nong piak ding ka deih uh hi, a ci uh hi. Amah in, Note tungah kong piak ding bang na deih na hi uh hiam? a ci hi. Amaute in, Topa aw, na minthanna sungah kote na taklam khat, na veilam khat ka tut theih nadingun thu hong pia in, ci-in a ngen uh hi. Jesu in, Note in na hong nget uh na thei kei uh hi. Ka dawn ding hai dawn zo ding na hi uh hiam? Ka thuak ding kituisawpna thuak zo ding na hi uh hiam? a ci hi. Ka hih zo ding uh hi, a ci uh ciangin Jesu in amaute kiangah, Ka dawn ding hai na dawn takpi ding uh a, ka thuak ding kituisawpna zong na thuak takpi ding uh hi. Ahi hangin ka taklam le ka veilamah tut nading keimah in ka hong pia thei kei ding hi. A tu dingah a kisehkholhsa mite bek a tu ding uh hi, a ci hi. Nungzui a dang 10te in hih thu a zak uh ciangin James le John tungah a heh uh hi. Jesu in amaute sam a, Gentile-te tungah a uk kumpite amaute tungah kiliansak uh a, a uliante uh amau tungah a kithuneisak uh na thei uh hi. Note lakah ahih leh tua bangin ahi kei ding hi. Note lakah milian a suak nuam peuhmah na sila uh suak ta hen. Bang hang hiam cih leh Mihing Tapa in midangte na semsak dinga hong pai hi lo a, midangte na a sem ding le mi tampi tankhia-in a nuntakna a pia dingin a hong pai ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.